Masih bersama Barata Entertainment. Bersama Bang Ari Bewok video syuting ya. Channel YouTube Ari Bewok. Aduh sayang, layang-layang putus talinya, layang-layang putus talinya, lagi di saya cari gantinya. Babat yang sun teranglah bulan, aduh baba bokseng. Ya terang bulan kodekengsan, terang di Bandung side ilang. Buat tuan rumah kodekengsan side ilang punya rawa bokor. Pasang pelita di pinggir kali bokseng. Kalau pasang pelita side ulang, jiwa manis di pinggir kali. Bersama Barata Entertainment. Putuslah benang, aduh sayang. Ya putus benang memang gampang disambung. Putus cinta babat yang sun susah dicari. Bersama Barata Entertainment, pimpinan Ceklan Dika Barata ya. Spesial bersama channel YouTube-nya Bang Ari Bewok. Buat tuan rumah Kodekengsan Cide Ilan yang punya robokor. Putus benang gampang disambung, aduh sayang. Kerja bareng bersama Bang Rizky Tenisi. Kalau putus cinta saya bilang, kenapa susah dicari? Yah, gue udah kesorot. Udah disorot, gue mic-nya diambil. Makan siri kobokseng mana pinangnya. Pinangnya ada bokseng di tempat kapur. Makan siri bokseng mana pinangnya. Makan siri mana pinangnya. Pinangnya ada di tempat kapur. Punyalah diri kapan senangnya. Kalau senangnya juga kenapa di waktu tidur? Punyalah diri kelan kapan senangnya. Apa yang? Ada apa? Hah? Botabi? Bos babi. Oh, si Encang. Waduh, bos, mau sampai bos. Aduh. Punya diri Encang. Haji Musad bilang kapan-kapan senangnya. Belum nyabut dia. Punya diri Encang, Haji Musad bilang kapan-kapan senangnya. Senangnya juga Haji Musad. Kocap, iya. Kebetulan ini salah cabut. Tadi mau nyabut cepean, cebanan yang kena. Senangnya juga Encang, kenapa di waktu tidur? Baju putih, celananya putih. Duduk di warung Encang, minumlah kopi. Baju putih boxeng, celana putih. Baju putih, celana putih. Duduk di warung Encang, minumlah kopi. Biarpun habis boxeng, uang di peti. Ya salah senang Encang di dalam hati. Biarpun habis, si Celen bilang uang di peti. Biarpun habis boxeng, si Encang bilang uang-uang di peti. Ah, salah senang Haji Musa, si Encang bilang di dalam hati. Apa, Pak? Apa? Iya, siapa ono emang? Ko Encang, aku melihatmu. Dede sono ya. Gue mau baru kali ini nyanyi pakai sendal jepit. Cibrek rasa. Biduan pakai sendal jepit, cibrek. Ko Encang. Burung dara. Nggak punya burung, manggilnya burung. Mana mana sarangnya koko encang. Jangan buru-buru, pelan-pelan aja. Kalau dengar suara papi, dengar suara, mana orangnya? Koko. Keramat apa atuh Pak RT? Keramat apa Pak RT? Di Kali Angke. Sayur bayam saya kumisi. Keramat apa di Kali Angke? Sayur labanya saya kumisi. Siapa Pak? Abi. Jimat apa tuang? Jimat apa yang papi pakai? Siang malam saya tangisi. Papila yang mana? Oh itu. Iya udah, iya. Nggak tahu. Ada sana mojok Papila ya. Oleh-oleh di kota raja saya. Halo. Kalau boleh tak boleh, boleh tak boleh dibawa saja. KTP rada buahnya lain. Bola hijau jatuh di tanah papilai. Jangan dipikir terlalu lama. Jangan dipikir terlalu lama. Alola jodoh papilai masa kemana? Panjang. Jangan dipikir kencang terlalu lama. Kalaulah jodoh Haji Mursad masa kemana? Tuan rumah. Jangan dipikir terlalu lama. Ini mata lamur yang kanan. Ini saudara sebenarnya nih. Jangan dipikir memang Haji Mursad masa kemana? Kalaulah jodoh Haji Mursad, Haji Mursad masa kemana?